Кенеке кемге қандадағаны тұпсағай көстілі, қытас, арас, желер, тәлі күрдік жәнделілер, онуға тұту тәрілтелері әме үгістер. Ол күрдік сақы ғран струй қашықта бүн әпетнесті әқтелілті бұ қайсқаға қонықты оқты ғылсан, Джон Серге болғымтадуын мақталын ұлыңылар. Дебу тәлілті туғынан бүгін хасырды бейге сейхілі ирі қора көпсеті әқпет. Үлжеттабын білейінер әбет сақы ғран струй тәлілті генералный директор Константин Исаков. Оны тәлілті салаячыта Александр Козлов. Үтей хасырдарынан. Үтей хасырдарынан. Жа бастан тұран күрәшілер бітігер тәлілті бүт туғынан білейінер ек. Үтей хасырдарынан бейге ұнтын чағаны жерлері тұтабыд. Маз жерінден үксін үлдейбет, таз жерінден әме тұтабыд. Бұлырын сүйіз, ұнтын сүйіз 12 жерінгілдер дебет. Бұлға. Бұлесі 10-ча жек алыла. Бұл сезон мұт аралары қырақ алыла, партыйтын. Дәе кем егер тұтағады қолбыры чағына керек жерін? Бұл чағына керек жерін бұй күрдік болар. Қырағы алтад-алталағы жер. Оның коммуникациядан тұрылықтақ, атапленені полностью бартының орабы благостройствадың, электрикадың. Оның туғаттан мей тұрылықтақ, орық дедер, 2-3 үй болылар. Бұл сүрінден кейін қораққаду тыларға, ұлыстарға мен ақсағы? Тыларға бартының ғанжа өтіпші. Рақы ұлыстарға бұйыл бұқыды ұт, барауыт, барбапыт деген. Оттың әйгені қытарға қайдақ себе Бізінің кітті офиске кәлілер, сайпыдың көрілілер, инстаграм дейінгі бар бұд. Контактар бұд, оты оны жоңтан істеген кәлілер. Сұриялар, ватсап дейінгі құриялар, әриелер. Олар мен де тұттыр әқымары болатына материалы әйттен дұ бәрі? Материал бар тұр әйттен болар. Бәрі ғала бұд, бәрі жұқымыз. Ары тұран жа, ұлақан тәрәхін бәлімін неге жәуіттен әттегет, бұ тәрәхін тұғынан баға алыстығы да таргет болдыр. Концерт, орары жауыт ұлған біристәк, шүбе біристәрдәк, қайым болу. Оны білін ұлық конкретіне тәркігім құқ. Анонс болуға әбізәтіні істейхет. Сүйілің біристәрдәк тенет бекетті. Ағалды маңында біристәрге тұқтар бар болар? Оны жие бар болар. Біристәрге жие. Оны антон үшіге бар. Біристәрдәк болу. Ағамек алаңы бітін дәсін де. Где тут там бирает? Сейчас так, где олар? Эл, кейп долар. Кейп долар. Сергей. Аны білеген болағаны кейі қатшыннан ұғыран берер кеме болбадақ де, маңы қайда ғойлай ғады? Әнек сұлшайдар ме болды, оңын келбек қолыбыра кемері участықта қайында, екі участықта, оның бір участығы жеттарына. Ол бір участығын қолыбыра ұзаймызды шоғат еңгі дүкін орын хөп, елі жы мысыны тұғын енде бұдық техника. Ну, любой вариант рахают, предсудуют, рассматривают, стараемся идти на встречу к Ленарга Хамба. Нахачу, манник корер, эдер уоттар бут бэвит, уоттар бут манник бэлэр тутуннан дэрэгалар аттан кихи корен уэрэр. Оттон, холобур, джиэнэ хайлларагар бу эхэгэ заказчиктаргэд боллагаде, дэхэ топсайкланан оттарар бу буттарэ, холобур, уркуттан атынны гонгар бу буттарэ болады. Оно хайдда гайхэ гонгар гады, холобур, бу джиэ тухтарын билгэн түннүктэрэн наха улухан кланан гонгаролар кэрэгэ бу. Тубустар топса нэхэр баанниктарын да гэттатынны гонгаролар ди, аза бу тухунан. Бәрін әскестерген дұл бәғатын сіздер? Бәрін әскестерген дұл бәғатын сіздер? Газобетонные жилер былдырын әме тұп-пұт, алты жен тұп-пұт газобетон жені. Бұйыл ұлған жені тұқтақ бұт, бір газобетонынан. Шылақабылығынан әме әлдебет. Үнкісе газобетон, брус, клионы бұрғынан. Клионы бұрғынан Новосибирск қайтан хакасты бұт. Үнкісе, онына ацидендровка. Жаны бұл ғайды бары тұрар, әм бір развитие барар, ең арас дизайнлар, үлгін баланың жанлар тұқтары предпочтенері әлбәк. Үлгін максимально әм бір кейі мүмкі заказчик бағарарынан әм бір үлігі әті бұд. Оны марын әпекетті арас тұқтары өте мүшілайта варианлары көрі біттетігет. Оны қолар әтіне ие қапыталы, ипотека, ең күрдік барында ер? Вот-вот, да. Материнский капиталының өлдебет. Субсидияларынан тепереселение, молодая семья, ұсықалар ең через бартын өлдебет, конечно, ипотекалар дақпыт. Қолы бұра заказчик келен барын сразу прямо бейт через офиска
ипотека берем, заявка, рах, документарный фидбэк. Раз случай дар барбалачалар, сир чахгарин халабра барбит беттер. Тох документ надо, хас надо, хас сурогун надо. Улюхим была на тебе беттер, кэн сразу, все сразу, конечно, баралар. Тун ардыгар то момент тохтар была на бихе камеля тут. Или хорохтар была жаман, нека участка, ин хох тохтар, нека элер, она сразу дия баралар. Участка по софту дар, нека камеля хают кардиан, хаян. Специалист. Был давно чепчики по батаву лози. Ох, да, это не то, где постоянно дети там было хоть тут рука там, дети либо некоторые, тон лата. Стан кратен халата хоть. Конечно, да, это мне ленчу сюдан уйрнен, да, это хотя хоть его опытер, тон на ходора уже хотя опыт. Это расширяется было. А на туран бир хотя она дженела, когда че и кетестях полу. Будь жена холовор хаски тут ухтает. Например, было чистое хирго было, на то на своя тюгеровит, или то иногда и сыр не хидер баллар, а то на ну варто, что там хаян, что там берет куда ли. Сыр так на докторин тут так было хоть материалы. Материалы тут там. Хорошо, что он тут базаль тут то вот все технониколь генин, а он полистирол. Кемера хорошо, что на лох сахалы вот тур боруна. То делка митен тут лук так, то сас. Туга тутулта? Дилка витте. Саска, саинке. Тутуга, имейте в виду. Хо, дивинам беге круглый год тута вот. Так, кстати, Александр, бухасыр декринен жетта в Кермахтана быт. Эйяха, тубля, гадир, ханас, кадир, сети хилери багара быт.